To zaraz zobaczymy, czy będę płakał jak mała dziewczynka. Robił pod siebie, żygał albo jeszcze nie wiadomo co. Czy jakoś w miarę spokojnie uda się to przeżyć. 2020. Wersja wyzwanie minimum 5 minut. Bez popijania, bez zajadania. Jest nieotwierany. A, też czarny w tym roku. Jak zupka chińska pachnie. Jak sam jak. Dobra. Zjeść i odczekać 5 minut, więc ze stoperem to się nie będę śpieszył. Zdrowie. Ale będzie bolało. Weź, to żarty. No robi się niedobre gorzkie. Zaczyna piec, zaczyna piec bardziej. No nie przerwiemy teraz, bo będzie, że zaraz się rzuciłem po mleko. Mówiłem o czkawce. Co tam ciekawego jeszcze dali? Ulotka. Darmowy kupon do Stanów. No i czkawka w kurze. Zasady. Kupa kasy. Owszem, ostre. No nie można mówić, że nie jest w ogóle ostre. Chusteczek nie wziąłem, bo mi trochę zaczynają łzy lecieć. No nie mam nic. Ile tam z tego cierpienia już minęło? To jeszcze 3 minuty nudy. Coś bym opowiedział, jakąś historyjkę, wierszyk. Ej, no na mnie, bo żeby nie było, że popijam. Muszę być w kadrze. To dla tych, co wytrzymają do 5 minuty oglądania nudy, to ja sobie jeszcze dogrywkę przygotowałem. Ziarenka wyciągnąłem, bo szkoda fajnej odmiany.
bo w smaku niedobre. Znaczy takie no, jakby wypić ekstrakt właśnie z samyanga, taki ni to chińska zupka, ni to papryka w proszku. Takie dziwne coś. Kot rozrabia. O, chodź, Franie. Chodź, no chodź. Pokażesz się. No chodź, bydlaku głupi. Chodź, paprykę mam. No nie chcę przyjść. Ej. No chodź. Dużo jeszcze czasu do zabicia? Ostatnia minutka. Kocie. Frania. O. Już. Nie wiem, czy chips taki słaby, czy ja już niewrażliwy. Może być pół na pół, trochę tego, trochę tego. Już mogę. Będzie 5. Dasz mi znać. Już 5 minut. To smacznego jeszcze raz zdrowie tych, którzy wytrwali do końca. Papryka nie ma w ogóle żadnej ostrości już. Teraz to w ogóle mógłbym już nic nie popijać. Dziękuję bardzo. Miło było.